Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim, sayyidina maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para alim, para habaib, para kiyaè sè abdhina amolja'aghi, wabil lebbi salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Rafi'i Baidawi, Mudirul Ma'had Al-Hamidi, salèrana sè molja Al-Habib Ubaidillah bin Idrus Al-Habsyi, sareng jhughân para alim, para kiyaè sadhâjâna sè abdhina hormatè ta'dhimi, para anggota silaturahmi ulama atau SILU, para anggota FPI, LPI, para masyarakat sadhâjâna, rahimakumullah. Awalan, kaulâ ta' onèng nèka acara SILU, napa FPI, napa LPI. Pokokna anti PKI kabbhi. La ngurusna bendera apa bhâi. Selama ghi' maca syahadat, ghi' Islam sè bhâghus, ghi' syariat, ghi' la tarètan ka Tuhan. Para rabu, para hadirin, abdhina sebenarnya sengka sè entara. Jujur sengka. Andi' ana' anyar, dhâddhi cè' sengkana sè kalowar roma, guys. Kèng polana abhunto' SILU. SILU nèka kaulâ ghi' enga' sè nyabis terakhir dâ' Kè Dofir Ramaram. Allahumma yarham. Beliau adhâbu, "SILU èpatè'ana, ra?" Ampon. Berarti ghi' podi'â. Èngghi, ghi' podi', ra. Kaulâ ghi' cekka' nèka, dhâddhi makè la dâ' remma kassa sè sabisa entar. Kèng cuman akhir-akhir nèka lakar cè' sibuk nongghu. Mangkèn nèka alhamdulillah èparèng lega, kaulâ entar. Napa polè mangkèn jhughân bâdâ acara haulèpon dâri Al-Mukarram, almarhum, ya Allahummaghfir, Kiai Haji Abdul Dhafir. Dhâddhi, semangat entar nèka. Dhâddhi, makè la panas è kanto, asline ojhân è lao' nèka. Dhâddhi, insyaallah mangkèn nèka kèng tokang sarang saè ngarep. Kaulâ betul-betul bisa historis, bânnè histeris, historis acarata SILU nèka. Walaupun molaè lambâ' kaulâ jhughân bânnya' pertanyaan tentang SILU. Kenapa nyamana SILU? Nèka padâ bân NU. Kenapa namanya NU? Nahdlatul Ulama, kebangkitan ulama. SILU nèka silaturahmi ulama. Masa èngghi è kiyaèna ngako ulama? Kan ta' ollè, nè. Ma' ènyamaè ulama. Abit sè mèkkèr, akhèrra bâdâ kejadian, sèttong arè Kè Haji Kholil Kawakib nèka ta' pakè sorban. La kiyaè la haji. Lè bân Kè Dhofir Ramaram nèka èparèngè sorban, pas adhâbu bunto'è. "Angghuy, Ustaz, arghâi kiyaèna." Kaulâ mèkkèr nèka, kaulâ kan ta' angghuy sorban sakalè. Makana seppoten kaulâ nèka, ummi kaulâ nèka, impiannya tidak tercapai. Cè' terrona ummi ngatela' ta' pottrana angghuy sorban. Molaè dâri Ka' Hasan is dead. Ka' Amin sèdhâ. Karè kaulâ nèka ta' angghuy sorban tora. Karena berrâ' nèka, ya' kadhâ' Bung Dhofir, arghâi kiyaèna. Nèka berarti orèng sè ngangghuy surban nèka nampo siap dhahiran wa batinan, ngara. Dhâddhi kaulâ ta' siap, coran. Tertekan kaulâ sanèka. Bânnè kaulâ kèng ta' onèng nèka sonnat, bhunten. Lagi pula, lakar manabi ngabâsi kadhi Habib beliau, Habib Ubaidillah nèka, ngangghuy surban cè' patot, tapi bener. Ghântheng, ghi' lakar Arab, nah, cocok. Iyâ, mon kadhâ' kaulâ, ngangghuy surban, cora' pas ta' lebur, kato. Sè penting padâ anti PKI. Nèka lho. Dhâddhi, enga' nèka tok kaulâ pas mèkkèr, berarti sè èkasokan Kè Dhofir, silaturahmi ulama kèto, bânnè kita engko' ulama, bhunten, tapi tujuan ulama yang kita bela neng Silo. Itu bedanya. Dhâddhi, lebbi dâ' ka substansina. Mèlana ka'ènto, dhân kaulâ dhi'-bâri'in abâkta ghârjhât maca kètab Bidayah. Kètab Bidayah nèka kètab kona kèng cè' saèna. Sobung bâdâ kètab sakèng bhâghussâ nyamaè dhâddhi calana sobung. Bângèn bâdâ calana Bidayah. Sobung calana Jurumiyah. Nah, pola calana Alfiyah, calana Bidayah bâdâ. Èdhâbuwâghi Bidayah nèka bahwa bâdâ sèttong makhluk cè' jahat, nyamana Dajjal. Nèka tako'è. Sakèng èkatako'na tèghâ maso' ka du'a solat kassa. "Wa min syarri fitnatil masihid dajjal." Lakar Dajjal nèka marèngès, manabi neng hadis Imam Muslim nèka èdhâbuwâghi bahwa 40 arè jhâ' èpon odi'na. Arè pertama padâ bân sabulân, arè kedua padâ bân sataon, arè pertama sataon, arè kedua sabulân, arè ketiga seminggu, hari keempat sampai 40 arè nèka ka ayyamikum, padâ bi' hari-hari kita biasa. Sahabat nèka ausul, "Kadhi ponapa solatta sè saarè padâ bi' sataon?" Ya, kan rèken dhibi'. Artèna pokon, ya, faqduruh, nah, pokon bitong. Au kama qol. Bâdâ carèta sè ka'dinto neng kètab Iqna' kassa, neng Hamisyah, è ghir-pèngghir kassa, bâdâ dhâbu sè ka'dinto bahwa Sayyidina Khidir nèka wal asah nèka bânnè nabi, tapè wali. Nyamana sèra? Bâdâ kètab tasawuf nèka, nèka adhâbu, mon onèng nyamana Sayyidina Khidir, jhâ' pon maso' sowarghâ. Sarè saos nyamana. Balyan ibni Malkan. Tapè nèka biyasa. Sè ta' biyasa nèka mon onèng ummina. Mon onèng ummina nèka ca'èpon kènarèng tapangghi bân beliau. Sèra nyamana ummina? Kaloppaè kaulâ, bâdâ è roma. Ta' neng jual muda, kata. Terros, beliau nèka adhâ'âr aèng nyamana Ma'ul Hayat. Lanjhâng omor, molaè lambâ' sampè' ghu'-lagghu'. Nèka dâpa' ka Dajjal. Napa sè terjadi? Èsoro syahadat bi' Dajjal ka abâ'na ta' kasokan. Pagghun mèlè Allah. Allah Pangèran, bâ'na bânnè Pangèran. Ca'èpon Iqna', peddhâng sèbâ'. Sèdhâ. Èodi' polè, èpeddhâng polè, odi' polè, èpeddhâng, sampè' tello kalè matè. Manabi dhâbuna Murabbi Ruh dhân kaulâ, ècarè colo' nèka, yâ. Dhâddhi èpeddhâng ècarè. Jahat Dajjal nèka. Sampè' ghu'-lagghu' nèka dâteng dâ' kanto Dajjal. Kamma kan ngoca' Al-Masih juga karena dia ngèdhing seluruh dunya, kecuali Mekah bân Madinah. Kè Dhofir nèka èpodi' bi' Dajjal. "Jâgâ, pas asaksè, empèyan Pangèran, Allah bânnè." Tapè bânnè Kè Dhofir nèka, walaupun persis samè. Sètan, bân na' buwâna Dajjal, sètan, iblis kassa' sè dhâddhi, takhayyul. Tapè dhâbuna Bidayah, sejahat-jahatnya Dajjal, ghi' lebbi bahaya polè, sèra? Orèng alim sè monafèk. Santrè, ustad, kiyaè, syekh, habib, sèra bhâi. Monafèk nèka sara'an bi' Dajjal. Apa napa? Karena manabi Dajjal nèka bahayana sèttong nèka jelas, idlal, menyasaraghi manossa. Jelas nèka, sabahaya-bahayana Dajjal, ètemmo jâ' bahaya. Lamon pas bâdâ ustad, alim, kèng kalakowanna ta' teppa', monafèk, nèka abâsna kassa' anoduwaghi, tapè ternyata nyessataghi. Nèka lebbi bahaya tèmbhâng Dajjal, lebbi efektif, efisien. Lah mangkana, kaulâ cè' adu'ana ka Allah. Kè Tofir jhughân sami. Silu nèka artèna silaturahmi. Ulama bâdâ tandhâna, tanda kutip, sè ghus-bhâghus. Karna ulama nèka bâdâ duwâ', bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè su' nèka lho. Lah, ulama su' nèka sè marèngès, Ka' Towan. Kaulâ mator saporana ghâs-ghâs nèka. Madhurâ nèka, mon cè' bhunten kaulâ, mon sanèka terros, cora' ancor. Sèra sè maancor? Narkoba? Bânnè. Kassa' nyamper cepat saja. Sèra? Kita. Kita nè, kaulâ bân sampèyan nè, sè andi' gelar-gelar kèyaè nè, sè andi' gelar ustad nè, nèka sè katako'. Anapa? Karna abâ' nèka ta' sesuai neggu'. Bânnya' orèng ngritik FPI nè. Keras ghâllu, ca'na. Kèng kaulâ mator. Kejahatan itu sukses bukan karena hebatnya kejahatan tersebut, tapi karena tidak pedulinya orang-orang baik. Kaulâ enga' betul peristiwa luar biasa sè kaulâ noro' hadir, alhamdulillah, sè koca' peristiwa 212 kassa'. Kè Tofir Ram-Aram nèka sareng Tebeta sareng Silu mamangkat 22 bis sareng bhirâ jhughân napa lengkap. Nèka molar sè ngocol nèka. Kè Tofir nèka molar, nèka perjuangan ongghu. Kaulâ hadir neng dâ'-adâ', kèng ta' mèlo. Èjhâ-ojhân. Terros, can kaulâ, ojhân kan orèng nyegghâ kabbhi. Ternyata pagghun orèng nèka, ta' mèlo kèya akhèrra kaulâ. Neng Patung Kuda akhèrra. Semma' bi' Monas. Para rabu, para hadirin, jadi kita butuh untuk bertindak nyata, kita butuh berjuang. Sampèyan mon ngoca', "Ka' Tofir diem aja," kaulâ segghut neng kènè' cèpon pasèra. Sampèyan sadar tak sadar, kita sudah bergerak sebenarnya. Kèng ta' osa ngabâlâ ka sampèyan, kaulâ ta' lebur publikasi. Jadi, mari kita tanamkan ruhul jihad dalam Islam nèka, andi' kasennengngan luar biasa ka Islam, andi' sè bisa ka Allah, ka Rasulullah. Tapè sè ongghuwân. Mangkèn nèka conto bhâi saos, kaulâ alhamdulillah Silu nèka panggung rajâ, tapè ta' ngonjhâng napa nyamana kassa', sè la selawat-selawat kassa'. Kaulâ ta' setuju saporana. Mangkana nèka saos pangajiân saè. Ente terros nèka saos. Soalnya ketika jam'iyah selawat, mangkèn nèka osom man kamma. Dhâddhi sè la selawat, "Ayo, tangannya di atas." Ajoget apaan? Sè'-sè' ghâllu. Mon Sayyidina Umar nèka odi' polè, èbukbuk sa' joget nè. Empèyan endâ' enten neng makam Rasulullah, empèyan adâ' nèka nè, ta' kèra bângal sampèyan. Tapè empèyan ashalawat, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Alaika nèka mukhatab. Berarti kita yakin Rasulullah nèka hadir depan kita. Ma' cangkolang ghâllu sampèyan. Bâdâ kèyaè dâteng empèyan nondhu' Rasulullah, rabu pas ghun ajoget, tangannya di atas. Pakai lagu dangdut, torèna, ma' terro copa'na bi' ghulâ. Serius nèka. Karena nèka polè nè, kaulâ didesak banyak orèng untuk andi' YouTube, andi' medsos, andi' medsos, alhamdulillah. Dhâddhi mangkèn ca'-koca' orèng kaulâ ta' onèng. Temmo dâteng sanèka dumalemma kassa', "Abdhina sè ngoca'è ajunan neng medsos ra nyo'on pangapora." Ghi' ta' napa, santai bhâi. La kor sè ngoca'è Allah, Rasulullah, orèng teppo, ghuru, mon nèka sampèyan sènga', jâ'. Mon ghun kaulâ santai bhâi. Èsapora pagghun, insyaallah. Lah terros dâri ma', kaulâ ta' bisa. Kaulâ malem apidato sareng Kiai Haji Idrus Romli, Ibu Nangka. Mon beliau, Tad Somad, Tad Hadi Hidayat, Habib Rizieq, patot andi' YouTube. Cè' lemma koma. Kèng mon Muhammad Thohir nèka sè ngoca'a, "Halo guys, Thohir di sini." Ta' bisa kaulâ. Kaulâ rèng Tebeta dâ' remma, ta' nyaman, ten. Atigal nama kita oleh di YouTube gini. Mon video kaulâ pon la kala, la ta' napa, ta' samit. Sè penting edit ghâllu, tako' ta' kalèro. Lagi pas laporraghi karo. Para rabu, apa napa? Karena ghuru kaulâ iki mon ngajhi ghi' la sanèka, dhep-adhebbhân sanèka. Ghuru maso' YouTube, bhunten. Ta' andi' YouTube nèka napa? Dhâddhi kaulâ terro nèndhâ'â nèka tok. "Yuhsyarun nas ma'a man ahabba." Kaulâ terro apolong ghu-lagghu bi' beliau. Kaulâ terro apolong bi' Kè Taufik ta' pernah andi' YouTube. Ta' pernah tèng umroh, ta' pernah. "Halo, tarètan, nèka bâdâ neng masjid," ta' pernah. Mon rèng Madhurâ mangkèn nèka, umroh, haji, nèka ngèbâ, "Halo." Bayangkan, torè, nyabis ka Rasulullah, sala la ta' ollè bit-abit bân rèng Wahabi. Ka'issa' ghi' pakè live streaming, torè. Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah. Sambi nangès, rè. Mon nangès, jhâ' è adâ'na orèng. Mon nangès nèka jhâ' paddhâng antara sampèyan bi' Allah, Rasulullah nèka tok. Mangkana ghulâ dhing la salawat ka sabâ bâdâ tad-ustad nangès, ghulâ aghellâ' kadhâng. Yo, ikhlas apa kèng terro alem. Mon ca' nakal terro alem, kèng sè onèng ikhlas, oh, kasokan Allah. Sè jelas, ghulâ ngajhâk ka sampèyan nèka, kènèngaghi pateppa' dhâbuna Habib, beliau nèka keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè asli. Iyâ, mon akadha kaulâ, bân akadha kèyaè nèka, ca'èpon bâdâ keturunanna kèng tako' ta' asli. Mon ngabâs èlongnga laèn. Mon beliau asli nèka, Al-Habsyi nèka. Mon bâ'-abâ'ân nèka ghun ca'-oca'an nèka, ta' temmo kèya nèka. Dhâddhi abâ' mon akabina Syarifah ghi' ta' patè tarèma lagi. Sè penting kita nèka lebur ongghu. Carana pateppa' lebur nèka. Mon lebur dâ' Kanjeng Nabi, bela Kanjeng Nabi, bela ommatta. Dhâ' nèka sè kaulâ sè kasambu. Kè Tofir nèka, dia jarang berbicara sih. Kaulâ ta' patè onèng Kè Tofir apidato. Kèng kaulâ carèta sakalèyan nè. Contoh kecil saja. Dhimèn kaulâ makompol bâgiyân Silo bân bâgiyân tokoh-tokoh Al-Khairat è kampus. Kaulâ terro abângona kampus. Termasuk Kè Tofir sè nyonjhâng bi' kaulâ. Salaèn nèka hadir kabbhi, bâdâ Kè Abdul Muni Sam'an, bâdâ Kè Bustomi Bazzar, bâdâ kèyaè laèn hadir kabbhi. Kè Tofir ta' hadir. Pegghel kaulâ, jujur pegghel. Enjâ' engko' ngonjhâng pa'-teppa' ta' hadir Kè Tofir, jâ. Salaèn nèka hadir ausul kabbhi. Kèng tadâ' sè nyombhângnga. Kè Tofir ta' hadir, tèng la para' marè, pas bâdâ Kè Musleh almarhum. Saporana, Nang, kèyaè songkan. Anapa? Kèng nèka ngèbâ semmèn sè 200 sak ra, èyatorraghi Al-Khairat. Pas mèkkèr kaulâ, mon ta' hadir kabbhi, 200 sak. Beliau nèka kadhâng-kadhâng nèka bâdâ kèyaè ka'dinto kaulâ. Kaulâ madrasah rosak, ra. Ma' bângon, Kè Tofir nyombhâng, ra. Ta' èpènta nyombhâng, nèka Kè Tofir. Sè èparèngè obâng bân orèng-orèng politik, gubernur entar nèka, ètarèma, èbâghi rèng bèca'an, èbâghi jing-bâjing, pas ngoca' bâjing, "Lèri, ko' ta' nemmo dâ' kèyaè laèn." Ternyata sè bidhâjâ ka sè alim Kè Tofir nèka, Ka' Towan. Mon kaulâ jujur bhâi, kaulâ aghuru dâ' Kè Tofir. Bilâ bi' tèngka. Kaulâ pas jân yakin bahwa orèng nèka ta' èbitong alim, bhunten. Kalakowanna. Dhimèn kaulâ ghi' bâto mondhuk jâ' ghi' lebur kètab, pas kaulâ nyo'on ka Allah. Terro andi' èlmo sè bânnya', kassa'. Ètegghur tanpa mator kaulâ bi' murabbi rowa adhâbu, "Jâ' nyo'onan èlmo bânnya', èlmo sè manfaat." Lam yazdad illa bu'dan. Ca'èpon bidhâjâ nè, orèng mon pas tamba èlmo, tapè ta' tamba iman, tamba jhâu dâri Allah nèka. Nèka sè mrèngès la kan. Iyâ, paghellarè sampèyan nèka ghântheng, paghellarè sampèyan nèka pènter, andi' pangkat. Mon ta' teppa', maso' naraka. Ta' la nèka sè èkatako'. Tèghâl mèskèn ta' napa è dhunnya, sè pentèng sowarghâ. Mon bisa, sowarghâ bhâghus, dhunnya bhâghus. Kan nèka sè sarè. Ish kariman au mut syahidan. Hiduplah dengan mulia atau mati saja syahid. Nèka prinsip sebenarnya. Yang mangkèn la mulai loppa rèng-orèng nèka. Terakhir, pasca sèdhâna Kè Tofir, daerah Dâjâ nèka bergejolak. Ghi' sobung ghântèna sè paddhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon lambâ' kaulâ ta' patè kobâtèr, sèlo rammè ta' masalah. Bâdâ Kè Tofir, lamon mangkèn kaulâ kobâtèr. Anapa Kè Tofir tadâ'? Narkoba jân bânnya' è Dâjâ nè. Jing-bâjing jân ngangka' nè. Mangkèn la cem-macem, bâdâ aliran sesat napa. Wah, èserbu Dâjâ nèka ongghu. Tadâ' macanna. Sè bâdâ napa? Èngghi macan rem-rem nè. Karena nèka kita harus bersatu. Makè bilis mon bersatu, macan tako'. Apolè macan rem-rem paha polong, bu mrèngès nèka. Mon ghi' bâdâ Kè Tofir, makè abâ' nèka ta' patè kor-akor ghâllu ghi' ta' masalah. Bâdâ sè notopenna, mangkèn Kè Tofir tadâ', pakor. Empèyan nèka sèttong kakowadhân besar, nèka kan bânnya' orèng. Ca'èpon kitab tasawuf, setiap bâdâ orèng 40 Islam apolong, sèttong nèka orèng wali. Nèka bârâmpa sè apolong? Lebbi 1000 nèka. Bârâmpa orèng walina? Mangkana dhing ngajhâr kadhâng è pondhuk, satu kelas pas 80 orèng. Ustad kala. Ma' ta' ma' kala, ta' jhâ' sè wali duwâ' ra. Nèka, Pak, nèka, Pak, akor mangkèn nèka. Mon bâdâ Kè Dofir, Kè Dofir sè ngurus nè. Dhimèng Kè Dofir nèka noro', ta' noro' kalèbunan. Kaulâ enga' nè, kalèbunan sèttong-sèttong arè kalèbunan ta' noro'. Ètanya'aghi orèng ta' kasokan. Kaulâ mator, "Ma' ta' noro' kalèbun Kè Dofir?" "Tako' ra," jâ. Tako' sè adzan kèyaè, sè akomat ustad, sè ngimami bhâjingan. Nèka dhâlem banget nèka. Kaulâ ghu-ongghu, siap, siap. Berarti kèyaè jhâ' noro' kalèbunan. Ollè sabulân noro' kalèbunan Kè Dofir. Kala sala. Mangkèn ajunan noro' Kè Dofir kala-kala. Dhâbu, nèka orèng lakar kala ra. Mon kaulâ ta' noro' acarok ra. Dhâddhi kaulâ tèghâl sè kala ta' napa, sè pentèng ta' carok. Mantep, maso' ghi, sènèngan. La Kè Dofir adil banget. Jemaah jiyâ èdu'um, ka Banyuanyar, Dâlem Bârâ', ka Banyuanyar, Dâlem Tèmor, ka Tèmor, èdu'um kabbhi. Tergantung orèng. Nèka sè teppa', maakor orèng, masampak orèng. La mangkèn la tadâ' orèng nèka pon. Embiyan jhâ' kal-macengkal mangkèn, jhâ' tokaran. Tadâ' Kè Dofir pon, torè adhebbhi abhâreng. Bâdâ si A, adhebbhi abhâreng, PKI bhâreng katowan. Tèghâl FPI dâ' adâ', kok. Kaulâ ngabâs FPI di mobil ghellâ', masya Allah, bangga betul kaulâ, serius nèka. Nèka bâdâ Asis nè, ponakan kaulâ nèka panglima. Bangga kaulâ, seragam, ganteng. Kèng pas mèkkèr, nga' bâdâ moso pas buru orèng rèya. Polana kanca kaulâ bânnya' kadhâ' nèka, Pak. Pala bânnya' monyèna biyasa, ta' patè bâdâ essèna, Pak. Bâ, makè ta' seragaman bâri' la nyala, abbâ, jhungghâlluwân buru. Dhâddhi sè aram seragam nèka, ghi, sè kacamataan kabbhi napa'an nèka, jhâ' bânnya' ghâjâ, moso. Bâs towa sampèyan ta' kalakè'è mon buru. Lah, tako' kaulâ ghânèka, Pak. Lagi bânnya' orèng, Pak. Bânnya' kanca kaulâ nèka, Pak. Atokarè pondhuk bâdâ. Bânnya' orèng atokar, kasa, ètegghu', iyâ, atokar. Dhân dhâddhi, Pak. Tinggal toron sakalè. Adâ' napa nèka? Isa kèng bâ'en ghellâ' lè' iyâ saporana, Ka'. Nèka sè ta' bebas nèka. Bahaya nèka. Kor jhâ' ngawur. Kerras ya kerras, bentuk bârâna. Mon kerras malolo pangala'an, ta' teppa' bâktona potong, Pak. Sè palèng penting kerras nèka ghi duwâ'. Pertama, teppa'an abhilâ aghâmana Allah. Sè kedua, teppa'an abhâreng bân binè. Nèka wajib kerras, Pak. Ta' paham. Oh, ta' kerras, naudzubillah. Ngontan di Alphard kor kalakè', Pak. Ta' nyaman, ya. Rassana sakè'ènto, bâkto èatorraghi dâri ka Al-Mukarram Habib Ubaidillah Al-Habsyi. Itu luar biasa. Sènga' pakompak, ghi. Amola sè lo torè adhebbhi abhâreng, Pak. Ta', mon kadhibi' ta' bisa, Pak. Mon abhâreng bisa. Bisa, Pak Gun. Lah, bârâna apa, Abu? Pakellar bhâjingnga, Pak. Mon abhâreng, tako' kabbhi, Pak. Sobung bhâjingan Madhurâ sè berani mati abhilâ jhârâghânna sobung. Kèng mon santrè abhilâ mati demi ghuruna bân aghâmana, bânnya', Pak. Kor abhâreng, insyaallah sobung napa. Tako' kabbhi sè maso'a. Kèng jhâ' endâ' èca-pecca sampèyan. Pabânnya' klarifikasi, pabânnya' tabayyun. Lakar lemmarèng Islam nèka biyasana kenceng narèma'an berita napa bhâi. Kita kadhâng ngèdhep kè nèka, Pak. Waju, waju, wah. Tanya'aghi ghâllu. Dhâbuna Abah ghulâ, "Mon bâ'en, Hir, bâdâ santrè aserro, èpokol kaamanan, matana celleng saparo, bâ'en jhâ' andi' parcajâ. Sapa tao kaamanan celleng duwâ'ân." Hadanallahu ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.